नहीं, उधर जाओ। Hello guys, joto no sarui kaham. Hello. Live streaming souhphai ya khou, keha pho, sisa. Taoh wait ma khe nai, tini khe nouh bsing yo le ongsi ya, tini khe phathar wo ong thanng ha, taoh outdoor shoot khe tong ou. 15 August ni beraimo ni baoh panda, tini yo khe Happy Independence Day, khe abo ni baoh panda wo sisa phathar wo baihkhouh ye berai tong mi, khe abo ni baoh panda wo tini khe nouhsing yo shoot khe mai ya, tini yo khe outdoor shoot khe tong ou. Taoh ang boro keha zaga wo berai tongphai ou, Akayama Hill ong khna. Hing khe bo zaga wo tini le boro tong ye nrao bai sisa Happy Independence Day ni kauma salai mchumo ni baoh panda wo khe ye taoh live streaming phai mi se. Hing khe je joto taoh je live streaming wo phai ye tongnai nrao sisa uaingsouh ye comments le khe siri di, khorang rao kama khe de khna. Khe taoh boro nrao no ang bo area rao sisa re khe phnuh phuno phnuh ri nai live. Taoh ang buktui zaga wo berai ye tongphai. Abo rao phuno phnuhpai ri nai. Khe joto no sarui kaham poila wo je live streaming wo phai ye tongnai rao no, akhe tre Happy Independence Day nrao joto no. Ang se first like comment ong ha le. Okay, Mister Dibras Reang, welcome nono live streaming wo. Khe tre Phuisa Vlog, hi, hello, Phuisa Vlog video, Beaten Writers ata Independence Day. Okay, same to you. Phuisa Vlogs video, hi, hello. Indian FF Sky Gaming, sarui kaham, same to you. Okay, so, taoh wo boro ang live streaming khe tongmo zaga, bo zaga khe Akayama haphung yag ou, Akayama Hill se. Khe boro wo tini khe bethe brouh phainai pho no bang ou, nrao jang nai nuh nai. Taoh boro ang live streaming khe tongmo zaga wo. Khe jang kha bai bangma tre berai phainai rao pho no tongphai ou. Nrao no taoh ang boro phnuhpai ye ri nai. Chrai khnai, bihih bsa, abo dei khe family rao khe tre gbangma boro wo berai phainai tong ou, boro travel khe phainai. Khe ro zaga wo khe sisa nouhbar rao nangmo zaga ongmo ni baoh panda wo khe nrao nai nuh nai, jang bodei khe taoh wo brouh gbangma berai pai ye tongphai ou. Boro kaha sing khe nouhbar pah nangsouhmo zaga ongmo ni baoh panda wo. Khe joto je live streaming wo phainai nrao joto sisa comments ri khe siri di. Khorang rao kaham khe de khna. Okay. Sarui kaham, nung no bo, Mister Indian FF Sky, Resmi Reang, khorang khna ou ata sarui kaham. Okay, thank you so much, Resmi Reang. Chongprengjoi, hi mama, kaham kheno ong khna le Independence Day rao le ajang le. Kaham no, jang pho Independence Day rao kaham kheno onglai ha. Khe aidroih yo sajaha Independence Day ni tini le chini pho program rao office ongphi tong mi aro program rao pailai ye no taoh sarui yo berai tongphai mi no. Khe nrao joto bai pho sisa kauma rao salai mchumo ni baoh panda wo live streaming wo khe ye. HJ Tuimoi, mtui yo phi ata. HJ Tuimoi, taoh wo ang khe Bangalore wo se tong ou, ro Bangalore wo taoh wo tong ou. Khe taoh wo ang bo berai tongmo zaga khe bo haphung nrao nai nuh khna, bo aini klau jang buskang rao nrao nai nuh nai. Bo haphung mmung khe Akayama Hill hing yagphi ou, Akayama haphung yag ou. Boro phai khe bethe nouhbar rao kchangma khe jang tre tre city rao town rao no sisa phnuh ri nai live. Nrao nai nuhmai khna jang tola rao pho bangma bodei khe ye. Ro khe nouhbar nangphlaimo zaga phoimai ha, khe are pho no brouh rao khe. Khe abo ni baoh panda gbangma brouh rao phai ou boro wo. Khe taoh nrao nai nuhmai khna jang bangma travelling khe naima tong ou, berai phainai brouh rao pho tongpai ou. Boro wo bodei khe tongphrung painaima. Khe tini khe chung sisa Independence Day mo dei yo sisa chung kauma salai na. Taoh ang no ajang thai khoni skang boro sa thir khe achouh sisa kau share khe mchu ou. Khe tini yo sisa kau share khe mchumo khe, khe chung joto si ou tini Independence Day ba chini India ha youhmo sal hing ye, ha maimo sal. Hing khe bo khe taklai ni khe taoh wo boro baha brouh khe confuse ongnai rao pho tongphi ou. 76 Independence Day dong ha, 77 dong ha, abo no pho chung confuse onglai phi ou baha brouh. Hing khe taklai yo ni Independence Day khe bo khe 77 Independence Day se. Hing khe abo no je confuse ong tongnai rao no, nrao no abo pho no clear khe ri nai. 77 Independence Day ongmo khe 1947, 15 August 1947 ching yo chini India Independence Day celebrate khe yag ou. Hing khe 1947 borsi ni ching yo, je 1947 borsi yo celebrate khe yagmo borsi ni ching yo tuke ye phai ya sing khe, taklai 2023 bo 15 August ni bo Independence Day bo ma no tuke ya sing khe 77 kau. Himba arpho abo ong yama ni 1947 wo independence maimo sal no lasing yama ni 1948 ni ching yo chung count khe phai ya sing khe bo 76 wo no klái ye tong ou. Khe abo dei khe ong ou, khe taoh wo chung actually je chung celebrate khe tongmo bo le 77 Independence Day no chini India. Hing khe abo dei khe ye chung joto si ou, khe nrao confuse ong nai ya hing ye ang asa khe ou. Hing khe Independence Day le tma ni baoh panda wo palao yag, abo pho no chung si ou, chini je India ha maimo, skang phuh wo British rao chini India ha no tui tong phuh wo 200 years brao rules khe tong phuh wo India ha no. Abo yak ni British rao ni yak ni youhmo, abo youhpaimo ni sal ching yo je chini India taoh le India ni no ong ha hing ye British rao yak bera ye thanngpaimo ching yo 1947, 15 August 1947 ching yo bo ma sal no India manang wo khe palao sa ye phaimo se. Khe abo dei khe no tini krungri ye pho chung borsi boi borsi boi chini bo Independence Day no chung palao lai ye tong ou. Khe bo dei khe ye palao ye phaimo bai taoh wo 77 wai kurtham chisning taoh wo kaha chung borsi palaomo. Khe abo dei khe no chung palao lai ou. Khe skang wo khe chung joto si ou, nrao pho no si nai. Chini bo India ha no sai rao se rules khe ye tong ou, British rao se, brao se borsi rzangnoi bo India wo tong ye brao se, ro India ni sorkar ong ye brao se ha tui ye tong ou. Khe abo mani British rao bai dumlai ye, British rao bai ron onglai ye, India ha maipaimo ni yakgu wo se chung bo chini India hing ye taoh wo chung kaham khe yak bahlai ktulai pho, dormo juda juda, jati juda juda, akhe tre kau juda juda sanaima chung boro jati gbangma abo dei khe chung taoh wo boro kchangma khe ye tong ni mai ou. Khe abo ni baoh panda wo India ha mai ni asuh kláimai ya, betha khe ye bo ha no mai nai ni baoh panda wo gyan nang khrouhsuh hu, brouh kaham kaham, brouh leader kaham kaham, gyan nang nang achainai khrouhsuh hu thoi ye thanng ha. Bsa ha thui hiolai ye thanng ha bo chini India ha wo. Abo rao no chung history rao are khe pore ye nai asing khe chung bangma si ou. Chung asuh hu je lekha pora ni brouh je nrao student tongnai rao no le asuh hu sa tong pho nangnai ya, nrao sasa pho history rao pore ye nai asing khe nrao pho simai nai hing ye asa khe ou. Khe abo dei khe ye chini India bo ha asuh khe thui klulai paimo ni yakgu wo, thui hiolai paimo ni yakgu wo, British India, British rao bai khe ye, sai rao bai khe ye ron onglai ye, thuilai thannglai paimo ni yakgu wo se, bo chini India keha, India haktor hing ye chung mai ou. Hing khe abo se thaoh ya. India haktor maipaimo ni yakgu pho, India bsing ni brouh bai brouh wo pho se chung phehlai ye Pakistan bai India hing ye, abo dei khe chung dormo ni dei yo Hindu bai Muslim hing ye abo dei khe chung sa ye 1947 borsi arphuh pho ha keha ni brouh bai brouh se phehlai ye arphuh pho bari khe ye thui hiolai ye thanngmo sal rao pho tongpai ou. Hing khe tini yo ang asuh abo kau rao no sa ya, nrao no tini just nrao bai sisa bo 15 August 2023 ongmo dei yo, ba Independence Day sal ongmo dei yo sisa nrao bai share khe mchum sei chini ha ni kaukma rao, ksung kautma rao no. Khe nrao simo rao pho nrao comments dei khe ye siri mai nai. Nrao ni comments rao sisa naisao slái ya thanng ha. Phoihsa vlog video joto pho subscribe khelai ra di. Phoihsa vlog video no ASMT Happy Independence Day ata, okay. ASMT boy, nung no pho India haktor maimo sal kaham. Doniham Reang, he ata kaham de. Kaham no Mister Doniham, ang kaham no tong ou. Miss Nangkrungma Official, sarui kaham ata, nini video regular nai ou ang. Okay, Miss Nangkrungma Official, thank you so much, nung no. Aini ba ano support khe mani baoh panda wo. Hing khe je nrao ni, je nrao samchumo points rao, nrao comments dei khe siri di. Je nai ye tongnai live streaming wo je nrao phai ye mai yag tongphai nai, nrao comments dei khe siri mai ha sing khe ham nai. Khe taoh le sisa nrao no ang bo area rao taoh wo ang berai tongmo, borao pho sisa phnuh ye ri nai. Khe taoh wo bo area khe janja ni partner tui ye berai laipai tongphai ou, je partner tongnai rao le. Hing khe nrao nai nuh nai, chang to khe ye jang tre tola sahka. Haphung se boro asuh wo tongthao cháthao berai naima zaga le ong ya. Haphung sahka wo boro to berai tongphai ou. Khe bodei khe ye beraipai ye no tongphaipai phi ou, brouh gbangma rao sarui kchang to khe tonglaipai ou. Je sihkhla nai bo mamla, janja ni mamla, kauma salai nai time spend khe phai ou, family rao pho no. Tini khe Happy Independence Day mo dei yo joto somoi la ye berainai rao pho no tongphai khna ye ma choung ou. Khe abo dei yo nrao le tini sal klauma phuaing ching la sing ye taoh wo jora wo tma tma khe pai tong, akhe Independence Day rao le brekhe ye celebrate khelai. Khe taoh wo tre gbang baluh ye tong ya, tre 10 minutes live streaming nrao bai kauma salai nai. Nrao ni comments rao naisao ye tong ou, comments rao khelai di, nrao comments khe mai nai, freely nrao comments khe ye. Happy Independence Day, bo tini chini India haktor maimo sal ni kau no tui ye nrao le maha suh kau samchumo rao de tongphi. Abo rao pho nrao share khe mai nai, bo live streaming wo taoh wo ang nrao no loge loge nrao no sa ye ri nai, nrao ni comments nai ye. Phoisa vlog video, bro para phi. Khatung Rai Reang Independence Day ni kahini sisa sa ye khnarigra de ya ta. Khatung Rai Reang, time phuh wo sapai ye khnari ha, nung live streaming wo hahphai ya kho ni skang wo share khe pai ha, sisa kau bara khe ye. Hing khe nang yakgu wo video taoh waiha naisnam khe simai nai. Khe Happy Independence Day, Independence Day ni kaukma le bono sa ye thanng sing khe bethe kau klauma tong ou, chini India ni history rao no chung sa ye thanng sing khe. Khe abo khe baoh ye short short khe sa thanng sing khe Independence Day palauhmo khe, chini India haktor maimo ni sal no palauhmo se 1947 ching yo start khe ye tini 2023 ni jora wo bo Independence Day no palaulai ye tong ou. Taoh wo 77 years kaha chung chini India independence no palaumo. Khe jang nrao nai nuh nai broi sihkhla rao bo tongphaipai ou, janja ni partner bai. Boro ang sa ang se boro single tongphai ou. Bo bachoi song kau mchi ya ni naisuh baohsuh pai ou ska bodei kau sa khe. Kau bru sanaima maha chouh khe khna mi, hailang lang khe khna khna kma jama kau sa tong bo bra bai choung khna. Janja ni darling rao bai pal tongphaipai ou, jai di, bangma sihkhla rao tongpai ou, khe tre tre pho, jang tola pho tongpai ou. HJ Tuimui, ata nini pal kroi de, nung sa ong de berai ata. Ang sa ang ya, aini pal tong ou, ajang, nrao no phnuh sari nai, jang sahka khaoh bai berai sapai tharam brao khe. Ang khe live streaming khe tong ro are khe achouh ye, nrao bai sisa kauma salai ni ye, live streaming khe tongmo mi. Ang pho berai ha, para khe berai ye, jang nrao haphung nuhsa khna, ajang khaoh bai akhe ting berai ye phai ye, par ha phai ye, berai ye, leing thanng bo ye ang khe achouh ye sisa live streaming 10-20 minutes suh live streaming khe ra nung ye, taoh nrao bai kauma salai tong se. Khe taoh wo boro chung spo spo ni comment sisa Koin Reang, tui zaga wo klái bo le sal hahphi ya kho le bro. Koin Reang bo khe Bangalore wo se sal hah ya kho jang le, taoh wo bo haphung toing khlai tham se sal hahsa souh ya kho. O jang haphung are khe kasa nang khe sal se nuh tong kho. Taoh wo Bangalore wo tong ou. Khe Tripura bai Bangalore khe sisa juda ongphi ou, 1-2 hours rao ajang khaoh bai sal hahpai ye, 2 hours rao ni yakgu wo khe jang khaoh bai sal hah ou. Khe abo dei khe ong ou Bangalore wo khe, khe taoh bo ang berai tongmo zaga, bo khe Akayama Hills hing yag ou, Akayama haphung. Bo zaga wo se, bo ma khe Bangalore ni International Airport. Bangalore ni International Airport bai gbang chalthaih ya, jepho 9-10 kilometer basoh rao nai, aro nchi yo phainai khe, bo zaga khe. Khe bodei khe ongphi ou. Miss Nangkrungma Official. Hing khe tre mungha ang nung no kau sumchumo. Uaingsouh ye sa ang no answer rira di, nungba zagra de ata. Miss Nangkrungma Official, personal question bodeima rao khe nung arpho nung no sa risi wano nung sung tong ha ba. Taoh jora wo le zagra so le ong ya kho, sihkhla no tong kho. Nang salha le ong le ong nai, zagra ong nai arpho taoh so le ong ya kho kau na. Nung le zagra de ong ha sara de abo ong khe. Chini Miss Nangkrungma Official bai sung ou, ata nungba sihkhla de zagra de hing ye. Nrao le zagra ongpaimo sroh de salai ra de, spo spo sihkhla tong. Ang nrao ni comments naisao tong ou, ro achouh ye. Ang mta le sihkhla tong kho, broi maithao ya ni sihkhla ma tong kho, taoh sra le. Nang bachoi rao mai khe zagra ong nai nang pho. Meska Bru, ata nung le kma khe mi job khe tong de. Khe tongja ou job, state mate job khe ma tong ou, phathar tongmo ba job khe ya khe Tre maha samung khe nai pho mai ya ongphi tong, ro khe phathar khe rang kroi khe tongmo nai se kthaoh, mai se ma chá ya ongphi tong bo, samung pho ma tangphi ou, sleh pho youh ya. Khe tre asuh personal question rao no sung ya mani, tre tre nrao ni je samchumo, abo deima nrao ni opinions, abo rao no share khelai di comments dei khe ye. Chongpringjoi, ang le sihkhla sei mama, okay, kaham kau, Mister Chongpringjoi, sihkhla no tongnai daiphroi. Bsai la ha sing khe, ma se sa nai, bsai la, sorry, bihih la khe, daiphroi bihih la khe, si tong khna, bre bre pocha ma ho. Aro mi sihkhla mphuh se khacha ye khasi ruh nai ska. Jang bo bachoi song mnoi saihlai mi se, bro ni kma no salai mnoi ha. Ang live streaming khemo nai mnoi da ha pho si ya kau mchi ya bo. O jang ai pal song phaikhlai khe salai mar nai boro bai no. Ma job khe tong mi ata. Bru Boys, ma job khe tong mi ata. Sorry, Bru Boys, asuh ho personal question no thanng ya ang, asuh ho nrao ni nrao personal question betha sung ou, khe aro mi asuh abo jama rao no ang sasi ya. Tre tre question rao no sunglai di. Nrao ma jama sung chu personal, asuh gbang personal question no sung ya mani khe ye. Abo ong khe ham nai. Spo spo sihkhla tong kho le ko. Boro live streaming nai tongnai le sihkhla le, chini, HJ, sorry, HJ ya, Chongpringjoi. Chongpringjoi keha se ong khna ye ma choung ou. Chini Chongpringjoi keha. Khe, tre le spo spo sihkhla tong salai di sisa. Khatung Rai Reang, ata nung khe Bangalore wo berai mde? Bangalore wo berai mphong ha, samung tangphai mphong ha, job pho khe ou, khe abo ni loge yo tre pho no tong ou, tre snungmung pho no loge yo tongphi ou, job khe dei khe dei no tre rao pho no snungma tongphi ou, abo dei khe. Nrao si nai. Bru Boys, ata nini le girlfriend kroi de ata? Girlfriend rao kma rao, abo deima rao le, taoh wo le choungslah ya khou. Khatung Rai Reang, ang pho sihkhla no ata, okay, Mister Khatung Rai Reang, kaham kau. Sihkhla tong di, enjoy khe tong di, je enjoy khe mchu ha sing khe sihkhla no tong no, jagrang pai le enjoy khe mai ya. Khe abo ni baoh panda wo sihkhla tong ye, je bsa enjoy khe mai khe di. Comments rao khelai di, nrao tre tre comments rao khe mchu khe, tre taoh srahha khe live streaming off ma khe nai, ma mi khe boro pho taoh wo 6:30 kani man thanng ha, asuh ho. Nrao nai nuh khna sal hahkhlai thanng ha jang. Ro pho sal hah thanng ha. Khe abo ni baoh panda wo mnaoh thanng khe sisa nouh pherao nai hakchal tong baoh. Abo dei khe baoh ye hor sal asuh tongthaih ya hing khe phathar wo khe. Are mi salang nouh pherao nai nang ou room wo. Sarai yong ruh brouh phai ruh se, bo se ro sampha sandei ni brouh klái ou, jang ro phainai rao khe. Nai lo se, tre se brouh phaipai tong. Broi sihkhla, chla sihkhla, tui tui, janja ni partner tui berai pai tongphai ou ro, sexy, sexy kutai thupai ye. Abo dei khe berai nai phuh tongphaipai ou ro, bachoi song, kmoi song. Kom ya kho. Jang bo zaga area khe nrao nai nuh nai. Jang boro tong ye naikhlai phi khe pa ha ro area ni para rao. Steh mate para rao koluh koluh naima rao nai nuhkhlai phi ou, nrao nai nuh khna. Bodei khe ye. Jang khe par ha bodei khe para tong ou. Nai nuh nai nrao, brouh gbangma tongphaipai ou boro. Berai phainaima. Abo dei khe tongphai ou. Miss Nangkrungma, nung video snam phuh rao wo khaukchuimo rao le tongmo de ata? Bru Three Brothers tong de tongthao ata, bukti zaga phi. Ata back camera bai khe naiga ata. Okay, back camera, wait, wait, wait. Back camera phnuh nai ang nrao no. Taoh wo back camera bo. Nrao nai nuh khna. Brouh gbangma tongphaipai ou, bo zaga wo berai nai, akhe sabi kchang to nouhba chá ye tongphainai rao tongphaipai ou. Ang sisa berai phnuh nai nrao no 5-10 minutes suh berai phnuh nai, taoh wo khe nrao comments rao khe tong di. Nai nuh khna brouh gbangma bo zaga area wo berai nai tongphai ou. Ang le, ata le kaham de tong. Okay, you Jamatia kaham no. Ang pho kaham no tong ou. Ta nung kau samo le khna thou ang le. Ocean Tripura, okay, thank you, Ocean Tripura. HC Tuimui, ata back camera bai khe naiga ta, okay. Tongphai pai ou jang bangma. Bodei khe ye berai nai. Jang bo sahka, jang khe temple, sahka wo temple tong ou, bangma mtai nouh state state khe naima, nrao nai nuh khna. Sahka wo. 43. Okay. Tre le sbo kma hing comment khe tong hala. Wa mtui yo klái nung ba ta. Kakung Bru Official. Bangalore wo tongphai ou. Taoh wo boro Bangalore wo se. Bo zaga khe Akayama Hill. Bo taoh wo ang berai tongmo. Brao si khna. Jan jani bsa mtui, bihih bsa tui berai pai tongphai pai ou, being joto. Bapeh bsa. Nrao no ang sa bo zaga rao berai phnuh nai, je thanng ha taoh kho duga. Thanng phuh sal se brouh be se bang taoh le, je family nang rao le repai thanng ha. Taoh khe sihkhla rao ma rao tong klái ou, boro bang phai kuhnaima khe sihkhla rao be khe bang ou. Jang sahka hathái rao wo. Hloungthai ktor ktor naima tong ou. Bo pa hloungthai, hloungthai se nrao nai nuh khna. Hloungthai ktor ktormo se kom ya, nouh slái ktor kho. Nouh slái hloungthai ktor ktor naima rao tong. Khatongrai Reang, ata khe bsa ni jora pore phi. Ata poremo rao le personal question rao le ta sunglai di. Mta pho pore ou, je chá dei mmung soi rung droi le pore ou, bang le pore ya. Hi. Hello. Aphei bsa hamo nai, broi bsa. Hai, hai. Joto no sarui kaham, je live streaming wo phai tongnai, yakgu phainai bai, skang phainai bai, joto no sarui kaham, akhe tre happy Independence Day. Khe taoh le thanngkhlai nai mangsa tong ha, nouh thanngnai ha sal haruh haruh thanngmo ni baoh panda wo. Nrao joto je live streaming wo phainai, nrao joto no khakchang ou. Khe tre nrao bo video no live streaming wo hah ye nairuh phaimai ya tong pho, yakgu wo pho naimai nai, yakgu wo pho nrao phai ye naiphaimai nai, bo pho berai phai mklái ou, suila. Khai ha. Khe taoh le hingkhlai nai ha jang tola wo, jang tola kha bai khe. Chu ma slái bo dei le. Hala baihkhlai nai se nang tha le ron se. Chu tham se. Oi. Hala chupha ma baihkhlai nai ha youh ya. Oi. Bethe haphung ktor, haphung klau se bo haphung. Chung berai phaimo bo haphung waiha kasouh ha hing khe klomtoi sra sra thanng. Taoh dei sarui yo pho se. Tini khe sisa ma tang khe ye sal tong sning phai ye nrao no pho sa phnuh ni ye berai phnuh phai mi se. Are khe sal ha thanng khe mnaoh thanng khe camera rao chaoh nai gothe ya thanng bo ye. Khe bono taoh jang tola phaikhlai tong ou. Para thanngkhlai ni mangsa thanng ha. Berai phainaima bangramo se nairasti. tola wo nrao nai nuh khna parking se, gari bike parking khe thai zaga se mai ni rao ou. Berai naima bangmo se. O tola wo par krungkhlai ri ye gari parking khe naima brouh bangmo ni baoh panda wo. Nrao nai nuh khna jang tola wo, bodei khe ro sampha sandei ni brouh le sarui ruh berai phai ruh pai tong ou chung le. Ro ni brouh song ya ba gbang. Hor sal berai ni phung thaih phi ya se. Khe abo ni baoh ye, 3:30, 3:30 ya, 4:30 rao wo souhphai khna boro. Arphuh chini phai berai phaimo. Khe taoh wo Thangkhlai naima no tong ha. Bangma. Jang sahka ni view ang nrao no phnuh pai ri nai. Tai pho ang live streaming khemo jang sahka khaoh bai. Nrao nai nai jang sahka khaoh bai tong ye live streaming khe ou. Bo haphung. Betha kchu se. Bo haphung par ha. Nrao nai nuh tong khna. Haphung area ktor se. Dei khe ye tongpai ou. Bura bai thera bai chrai khnai joto berai phainai tong ou. Aini bike lam tui souh tha la bo. Nrao nai di, jang tola wo ong khe net rao sa disturb phone thanngmai ou, khe abo dei net rao disturb thanng khe, live streaming rao thaoh thanng khe, asuh nung ha. Blong le blong area se arpho, bo zaga steh ha wo, bethe brouh berai phainai bang ou. Nrao nai nuh khna borok bangma berai phainai rao tongphaipai ou. Monjit Kumar Reang, Bangalore wo ma khe tong mi nung ba ta. Monjit Kumar Reang, ma khe phi ni samung tang tong na Bangalore wo. Samung tang dei tang dei, tre samung pho khe ou, tre pho tongphi ou, samung mungha thaohphi ya. MD AKB Bikram Reang ma. Meska Bru khakchang ha ta nung sa ye khnarimo ni baoh ye sarui kaham. Meska Bru, nung no pho sarui kaham. Nung no pho sarui kaham. Khe tre Happy Independence Day. Nung no India ha maimo sal kaham yaphaih ou nrao joto no. Bodei khe par ha, jang bo tola khe bike gari parking ong ou, jang bo tola ching yo start khe ong ye, jang gari ting actually berai nai bangmo ni baoh panda wo khe ye, boro wo gari rao, bike rao bethe rungthai brouh rungnai bang thanng ha. Nrao nai nuh tong khna. Aini bike lam tui yo souh thanng la. Je family rao khe gari tui phai ou, janja ni gari tui berai lai phai ou. Abo dei khe ye borok brouh berai nai gbangma tong ou. Bo par bike parking gari ruhmo sroh se. Betha tola souh ya ha ni. Bodei khe berai phainai brouh bang ou. Khe taoh wo boro aini bike tongnaima wo souhphai ha. Khe, khe tini le boro no live streaming chung kathaoh naima ongnai ha, tre salha thanngmo ni baoh panda wo asuh tongmai si ya, boro nrao nai nuh tong khna. Khe je nrao live streaming wo phai ye tongnai nrao joto no tre waiha khakchang phi ou, hing khe live streaming wo je nai ruh ye sla ruh ya tongnai rao, nrao khnang bo live streaming pai phuh wo pho video souhphai nai, channel wo video upload nai, arphuh pho nrao naimai nai. Khe tini le chung boro baso jora no kathaoh gra na, khe tre spo tong phoihsa vlog video hata no joto sara khora di. Nung sa phoihsa vlog video no khera di joto. Phoihsa vlog video betha khe comments khe soing ha, subscribe khe ra di, sara di ye. Ok, chini phoihsa vlog video no bini channel wo hah ye nrao gothe yagmo khe ba bini channel no nrao ma suh naithao yagmo rao tong mi ha sing khe nrao hah ye visit khe ye subscribe rao khe lai khruh di. Abo dei khe nrao subscribe rao khelai di. Khe tini le chung bo asuh jora no kathaoh gra na live streaming. Khe nrao joto je live streaming wo phai tongnai rao no tre waiha sarui kaham yaphaih phi ye Independence Day ni, 77 Independence Day ni joto no khakchangmo kau sa ye tini ni live streaming le boro no kathaoh ha. Joto kaham tong di, enjoy khe tong di. Happy Independence Day to all. Thank you.